matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati maleko tupulanga samo mai fa afia efa avae samoa ile atua olou fasi no mangalena samoa eno ua tundu upele epele pea ilo uanganga tupulanga samo maia efa afia mole au mai moa amanene lau siva mafali o winga tausafia se mayala ia tene samo taulele ai ia neloa ole samo o te mita ile vasa loloa matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati maleko tupulanga samo mai efa afia efa avae samoa ile atua olou fasi no mangalena samoa eno ua tundu upele epele pea ilo samo maia efa afia mole au mai moa amanene lau siva mafali o winga tausafia se maiala ia tene samo taulele ai ia neloa ole samo o te mita ile vasa loloa ua matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati maleko tupulanga samo mai efa afia efa avae samoa ile atua olou fasi no mangalena samoa eno ua tundu upele epele pea ilo uanganga tupulanga samo maia efa afia mole au mai moa amanene lau siva mafali o winga tausafia se mayala ia tene samo taulele ai ia neloa ole samo o te mita ile vasa loloa matango fiele aso muai amuao sauni mailau pati maleko tupulanga samo mai efa afia efa avae samoa ile
te I mātou, I o vai, aua nei a te I mātou. Ai e tui nātu le vi inga I lau suafa, o no lau alofa ma lau whamaon. Vi e tui o tau ia Iova, aua le lei o ia, aua e whawavau lava lo nā alofa, tātou wifo matatalo, lala mai lalo. Le atua tolu tashi pa iae, o le na whaia le langi ma le laro langi ma mea uma lo tumu ai, na e whaia fo I mātou I lo whātu sa pa ia. Ua pa ia le mea nei, o lo ea whio ai. O mātou poto mai, I le nei tai au manino ma le tatoa, Toa te talaina whai te toa alo maru pa ia. Mo moli atu le vi inga ma le whawhatai. O na watau lau le whamoe moe. O na sfulima tau sanga o le Autalavou. Loa lofa wa sili lava lea. Ia liu wala mai au fonga le atua. Fatasi mai lo nganga pa ia e whapahiaina le nei tapua inga. O se saudinga whapitua wa umona tapena ina. Ai mātou te mō mia le whamanuianga lo nganga pa ia. Ina ia vi ia oe. Oe, tō tashi, nei, tai au, o le whaavavau. Whamanuia le saudinga. O mātou walo atu ne iai lo swafa pa ia Yesu. Amen. Tātou pese le vi inga o le atua, vi atu I elo tātou wali, ia ifo angelu, o maurunga.
O le a tātou whalongolongo i le whaitawina o le tūspaia. I ni isi o ala ma whanau, i a ma whanau Autalavou, o le a lātou whaafueina le tūlanga o le tāpua inga. Ke nese se fululua tasi le tolu, fia tamali na wa fionga le ota. Genesis 12:1-3, salale William Monanu. Fata ota sfuluono tasi o leiva, Dwayne Lotomau Tafili. Proverbs 16:1-9, Penina Cassius Walesi. Tātou whanongolongo ia fionga pa ia le atua. O le whaitau wina, o le awhionga pa ia ale atua. Ke nese mata upu se fululua, whai upu mua mua e o i le tolu. Ke nese mata upu se fululua, whai upu mua mua e o i le tolu, o te whaitau wina. Ua whetalai mai le alii ia a peramu. Ia tuua e oe o lou nuu, ma tangata o lou nuu. Ma le a inga o lou tamā. Ai alu atu i se nuu o te whaasinu atu ai i a te oe. O te whaia oe ma nuu tele. O te whaamanuia fo'i i a te oe. O te matua whaamamaluina lo ingoa. E manuia fo'i oe. O te whaamanuia atu i a te ila tau o e whaamanuia i a te oe. O te whaamalaia atu fo'i i a te ila tau o e whetuu i a te oe. E manuia fo'i i a te oe, o a inga uma o le lalolangi. Our Old Testament reading is found in the book of Genesis. Genesis, chapter 12, verses 1-3. Genesis, chapter 12, verses 1-3. I will read. Let us hear the word of God. God's call to Abram. The Lord said to Abram, leave your native land, your relatives, and your father's home, and go to a country that I am going to show you. I will give you many descendants, and they will become a great nation. I will bless you and make your name famous, so that you will be a blessing. I will bless those who bless you, but I will curse those who curse you, and through you I will bless all nations. Here ends our first reading. This is the word of God. O le whaitau wina o le awhionga e lua a le atua. Mau o le tusi whaitau whea ngainga tuai. Whaata oto ma tā upu e se fulu ono, whai upu mua mua, se i o le whai upu e iwa. Whaata oto ma tā upu e se fulu ono, whai upu mua mua, se i o le whai upu e iwa. Tātou whaitau whe lafo ai i ai. O loo i le tangata sauninga o le loto, a o loo mai a Yehova le tali o le laulau whaiva. Ia e tu uina atu ia Yehova o aunga luenga. Ona wha mauina ai lea o umanatuna tunga. E inusia e Yehova atoa uma ua loto wha maulunga. E tango lea lima i lea lima.
a e le whaasoina i lātou. A whiawhia Yehova i ala o tangata o na whaatupuina lea. E ia o le lenga mai o ita i a te ia. Whai tau whaatasi, e whili le loto o le tangata lona ala. Au Yehova na te whaatunuina le mea i iui ai o ia. Whaamanuia mai le atua i lea whaatuina o lona a whianga paia. Our second and final Bible reading can be found in the Old Testament. Proverbs chapter 16, verses 1 to 9. Sunday school, you can find this in page 634 from the Old Testament. Proverbs chapter 16, verses 1 to 9. We shall read responsibly. We may make our plans, but God has the last word. Ask the Lord to bless your plans, and you will be successful in carrying them out. The Lord hates everyone who is arrogant. He will never let them escape punishment. When you please the Lord, you can make your enemies into friends. And verse 9 altogether. You may make your plans, but God directs your actions. May God bless unto us our holy word, now and forevermore. Amen. Ia ole, mea leo le aso ai nā ua tūsia mai lungu. Ngai o inga whale anganga. Ia, wala watu le au telefou, mo le tu o le sāminga. A creative expression by the young people.
sai le amatanga le upu. Sai le tua le upu. O le tua fo'i le upu. O ia lava sai le tua i le amatanga. E ia whaia mea umalava. E le ai fo'i se mea tasi na whaia i le i whaia e ia. Sa ia te ia le ola. O le ola fo'i. O le mala malama leo tangata. Ulu fale malia toa, sa I malo awa se lumana I mo Samoa. Whetau I mana whanua, ulu le ulu ma whai mai o papu le tānoa. Ai awa te whanua noa, whai mai whai oi o le toa. Tāri lang se ao mo Samoa, tae ao le me tāni whea ngai male ata. Ma vai le toto masaa, tuai manu, ai leo le mala, kumana I o tato tangata. Suia le mala malama. Sau se taimi ona o atu leo se upu e tūsama tā penanga mātango fie o le tātou tapoinga. O le saunga ngalo ia le whaileo tūsi o le Autalavou, talo ngā luenga, an address by the Secretary of the Autalavou, Mr. Solo Bruce Siale. Ua pae ngā lau lei le kai au ma le aso ngai whakumaki. Mapuangi ia le sasanga e kofu whiringa le sauwhainga. Ai i mangu I whamala. Usi lau whalongo e se I whai saukala. E kaukala whaivo kupu I kama. Au sainga mangu, au sainga mala. La o kuka e muri whangua o sa vai maanga. Whakul polu wa laka I ku I muli awa. Lea ngai kai ma lea ngai uka. Ia I muli I whiki uka. O pa ia ngā o lea sou. Mai li malai kele o kui mangua. Sei pa ia le whanga kele la la kaua kulou. O kele li malau la pe o ke changole lea sou. Ai kau ia so ma kou leo e whapea. A fio mai. Susu mai. Mamaliu mai. O le suafa manu malo tātou ali I whaola o Iesu Keriso. O te ofo alofa ma whāta alofa tuai, I le paia ma le mamaru e tātou e ka lesia. Whalu peina. Aua le susu I lau susunga I le whaafea ngainga tau le langi. Lau susunga Dr. Polofesa Fele te wika no kise. Ma le mamaru e tātou e ka lesia. Whapea fōi le au whainga luenga totofi. O suli ma whioi o le tala lelei. A o ao ma tau whaltua. Ai tai ngani, la fifio I a whionga ti a konu, ma o tau whaltua. Ai maise sa mō wa poto e PIPC I Newtown nei. E de ngata fōi leo. O tātou uso ma lo asi mai. Ua mawhai ona tātou whātasi le nei tai au. Whapea fōi le paia ma le mamalu. O lo au maui so se tafa o le nei lalolangi. Soifua wa maua, soifua manuia. Le anganga lei o le atua. Tā alofa lava. Aua aveala o leo e whatau waa.
E whai mafonga tamur mori. A wale susu i sunga le peristeni. Ai maise le laulau a fonu. A wase tala wha Autalavou le nei tausanga. Malo uanganga wha alo. O le Autalavou. Na wha awaina mai i le tasi iwa ono o. E le wha whiangainga. Ia Rev Pepe. Malitina ia li ria no kisi. Au le aso wa atoa ai. Lo na ono se furu lima tausanga. O nisi ni o mātua wha lea nganga. Sa au wai i tausanga ua mawai. Se ia o mai i le aso. Susunga e whawhea ngainga. Ia ke nape ma whawaoa whalto ese. Susunga wa lotu ma lile nsolofa. Susunga tau ina ola ma tiute mtofilau. Ma le susunga ia takta profesa fele tauita ngotisi. O nisi nei o whaiwhi au, na langalango ina le ngā luenga wha Autalavou. Susunga setu ma wha alua maasina. Susunga e lama ma Emily Maya. Susunga perema ma wha alotanga le asi. O se tasi o wha moenga mo le amataino le Autalavou. O le whaia lea o awa onga wha le tusipa ia. Ina ia tātou sa wawali le ngata le tino. Au le wha le nganga. O le Autalavou. O le tasi lea o au wala sa mawhai. O na au wai ma o ai nisi e pei o na avea nei ma whaiwhi au o le tala le lei. E vi ia i pele suafa o le ri. O le Autalavou. O le tasi foi lea o vaenga au tū. E au fia i foi tutono le au PIPC. Ai mai se ai malotu a tamaiti. Sa whaia foi le Autalavou. Ni su e ngā tupe tutono o Wellington. Ma New Zealand a atoa. Mo le whausia ino le no kise ho. Whaapea ma le tatou manumaru. Sa wai so o maisi Autalavou. O le li o lava i tono le PIPC. A atoa i manisi o lalafanga i Samoa. O le Autalavou. O le isi le nei au wala. E mawhai e tupulanga. Whai ae o na o ina. Le ngana ma le anganu u wha Samoa. I le luafe luas fu marwha. Na whai e into whinga mo e whaafuaina le Autalavou. Mo le tolu tausanga. O i la taula nei. Le sunga le peristene. Taitu unga pama ta whaavali. Sui peristene. Taitu unga preses fastua. Whai lau tusi. Bruce whaapea solo siale. Sui whai lau tusi. Beni a mita taiti. Teo tupe. Merelini fastua. Sui teo tupe. A Lisa Pelfe. E mana tua fo i la tau. Ua whailangi le fōlanga. O e sa ina. Le ngasu o le tai au. Lea ua tātou ai. Ai mese le tātou wha moi le so. E mana tua i pēa i la tau. Nisi o whawhia ngainga. Ai mese fo i ta maa matina matua. Moli atua i le nganga whawhtai. A le ngata i lea. A vea lau leo e moli atuna nganga whawhtai. Lau sunga le whawhia ngainga. Lau sunga ngotise. I lau tausinga. Malo a papuai. Ai mese le paia le tātou Autalavou. Whawhtai i pēa le alofa i le tua. I lana puipuina malanga whaambanuyanga. I le tātou Autalavou. Ia lau whangia e le atua. Ia mamao ni langi ia e lau sunga le whawhia ngainga. Ia kupu mea le la mepa. Ia whai mamu au mamu pō. Au wā le ngaruenga tāla. Ia mamao fo i langi ia. O wale pa ia le tatou ekalesia. Mamao ni au lea lea. Meise alo ma whanau. Ma tatou ekalesia. Ai o whamai le atua. Mana whamanuyanga le tātou Autalavou. O mawhai ai o na aulia mai o na ono te fu lima tausanga. Ma lou whaararu lava. Whawhtai. Amen. Whawhtai le manawanga. Whalai au. Saunia e lau sunga le whailotusi o mawhtanga. Tātou wō mai se taimi tā ua o le sauninga. Tātou toi tō manatu. Le ala umina tātou savaria.
Asa ina mai e mātua, ta māma tina, sunga i whawhengainga mo lātou wharitua. Le nei o tātou tū vai mai, onus fululima le nei o tausanga, o le mawhitanga. Tālo i leise leo, ai alangona lo leo lo na winga, u whai le tālsanga i le tua. Tātou i fo matalo. Ana le se noa oe le tua. E le tau nuu le nei whamoe moe. A se whamoe moe sa tau ave mai. E ta māma tina uso ma tua whawhine. O au auna mo lātou wharitua i tau sanga e whia ua mawai. Lātou wasa ina mai. Whainga tāo le ala. Ta wati nai. Le au tango mea tua iai le ngā luenga. Alo lātou soi fua whātua tua ia te oe. Whātasi malau awai mai. I au whamanu ianga. I laua nganga whsoaswani. Laua lofa whamaoni. Lea. O mātua uria mai ai le nei tula. I le te mātua o mai le nei taimi. Le ala umi ni savaria. Tai oe le tua. Mātua mana tua ai, sauno hanga alo walo. Tau te le mawhaia se me tasi. Pea au le au ai. Le au wha mau ni ai le so. Lo awai mai, lo whatasi mai, lo pui le tua, lo whamanuia. O mori atu le whawhatai. Iau ngā, lo mātou tepai tua. Iau ngā, lo mātou toe manatu, manatua maritatoa. Le mātango fie o le ngā luenga. A wasa e whatasi mai taitai, e o mai le so. A wane o mātou nau e sui, ai ngalo mea. Na fotua i mai ai ngaluenga. Mātou mana tua le lei, o le ala le whatua tua ia te oe, e le whaingofie. Ai manuia pe awai mai. Mātou te whafo i atu lāra vi inga, e mana tuai, i lātou malawa. Ta mā, tina, alo ma whanau, na asa ina mai, le alo le Autalavou. Lo swafa Yesu. Amen. Mi inga le tua, tātou te toi pepesi ai o lau lumana i Samoa o au tūpulanga Talavou. Yeah.
Tātou wofo ina tu tālu sanga o le tapuainga. Tālu sanga o le whawhitai a prayer of thanksgiving, Mrs. Vienna Alisa Belfort. Whātua senga confession, Mrs. Taituunga Persuas Fuipo Whaistua. Tālu mana onga intercession, Miss Meralini Whaistua. Te talo o le whawhitai. Tātou ifo ma te talo I le atua. Le atua sili ese. Le tamā o le alofa muti vale. Na e whaia le langi ma le lalo langi ma mea uma o iai. Na e whaia fo'i le tangata ia fōlinga I laua fio. Wa mātou iai I au luma I le nei taia. E si I atu le vi inga ma le whawhitai. I laua fio. A wawe e taita ina pēa ma malutia lo mātou wola I au a au anga le lei. Wa au lia ai le nei tau sanga fō. Lua afi, lua lima. Ma le mātou fō launga wa amataina. Whawhitai le atua. Wa mātou mawhai o na whatau nuuina. Le tapua inga whapitoa I totonu o lau ekalesia. Le lotu whaamanatu, wa aulia ai le ono se fulu ma le lima tau sanga, a le mawhitanga o Autalavou. Vi ia laua fio mo nei tau sanga I tele wa e fua I mai. Mātou te whawhitai mo ngā luenga sa whaatau nuu, o lātou uma sa soifua mai I le amatanga le Autalavou, e o lava o e wiai I le nei e tūla. Nisi wo whailangi le lātou fōlaunga. Whawhitai le atua, le lātou soifua tautua I le ati nai, o le angaluenga le Autalavou. E le ngalo a lātou tautua. Mātou whawhitai le atua, I lau lofa wa tele na ura. O mātou mori mawina le soifua manuia o lau e kalesia. Susunga le tamawhai fe au I anu kise ma le ainga. Susunga wao, pa ia ti a kono, te mama ti nā, a li mata maitai, tupulanga se I o lava I a mātou whānā. Whawhitai I lau tau singa lofa mo lau I kalesia. Whawhitai mo nai o mātou matua asina sina, lātou soifua whaafua loa. I ui lava ona maua I ngase ma mai o le tino. A ui lātou lava e sa ili ai le tō whā ma le whautu tama. E ala I le poto ma le atamai. O le lātou tu I lalo ma le whaita talo e manuia ai tātou ma le wenga whai. Whawhitai le atua, le tele o lau tamau a inga whaasua mai o tā lengi ma anga waa. Malau alofa foi I awala ese mai. I aso uma lo mātou wola. O whapea o na mātou taria ina le loto whawhitai. Ma whao ngā ina ma le tatau ina ia vi ia pea lau a fio ma lau anga le lei. Whawhitai mo le nei nuu o mātou au mawai. Mātou te tua I ai le tau singa le mātou wola le tino. Whapea le tau tuaina o a mātou a inga, nuu ma e kalesia. Whawhitai ona lau tusi pa ia, o whai masuru I o mātou vai, ma le mala malama I o mātou ala. Vi ia le mana o lau nganga pa ia, lo mātou fesosoani sili ia. Ai whaasili la mātou whawhitai. I le whaolatanga na saunia I lau alo pele o Yesu Keriso. I lona soifua fo wina mai, malona maliu, malona toitu manu malo, mai le oti ma le tuunga ma, wa mātou maua ai le ola e whaavavale. O lau lava lofa tu noa lea mo I mātou. Wa I mai le ali ie, ina ia tupoa e pea I o mātou loto, le fia whawhitai. Ona o au mea lofa uma. Sosoani mai I lau lofa tu noa. Ina ia mawhai ai ona mātou au na atu I lau fio.
mo le viinga o lau suafa, o le tatalo whaafitai lea, e ala ia Yesu Keriso, le mātua li, ma le mātua whao. Tatalo o le whaatua e senga. Lea tua whaafafonga tatalo e. O le nāua ia o uma a mātou whaafetai. E pei o le moli atu. Ai o le nei teimi, mātou te whaamau o lalo ma tau tino atu. Lo mātou le atu atoa ma le angasale i o uma. Ua mātou la ngona lava, lo mātou le whaamauni. E tusa ma o mātou wala awina. E tau tino, ua mātou whaiwhai yanga mafulitua. I o mātou tiu te whaale Autalavou. Ua mātou pai e ma au ngā tatara. E au wai ngā luenga whai ale Autalavou. Ua mātou lewhia whesosuani i o mātou taitai. Nā mātou tusi lima iai. A ua mātou whaiwhai pona ma vava ai māsei. O lo mātou whaiwhai pona lava le laua whiu. A ua ngalo ai, ia i mātou, o mātou wala au wina whaatangata Talavou. Ua pupu o mātou loto, i mea mātou te manana o iai. Ai ua avea le nā e whai maala. Ua ngalo ai ia i mātou, la mātou whaatasi ma le toa tele. E le fia fia laua fiu. Ma ua whetina iai lo mātou whaatua tua, ma lo mātou au nātu i laua fiu. A o laua fiu e sili ona ma māma le pa ia. A lofo mai, ma ia e wha māngalo mai. A wā lo mātou le wha maoni, i le ngaluenga wha le Autalavou, o lo mātou le wha maoni lava lea i laua fiu. A o mai ina ia mamao mātou loto, ma ia pa ia o mātou o langa. E tau ave ai laufina ngalo, e ala i le Autalavou. O le whaatua e senga lea i o nguma, e ala i a Yesu Keriso lo mātou whaola. Le atu wai, lo mātou ta māwha le langi. Mātou te talo atu, mo la mātou ngā luenga wha le Autalavou, i le nei tausanga wa mātou savalia. Foa i mai, ina ia mātou maua le fia e ngā lulue wha atasi ai, māti na e lo fina ngalo e ala i le Autalavou. Anga le mai lawa fio, ma ia e wha atupu ina i o mātou loto le fia e ngā lulue wha atasi ma le va ava ai māsei. Foa i mai, ina ia mātou finau e wha atupu ina lo mālo i to tonu o i mātou lava, a o mātou sa ili atu i lawa fio ma lawa mi o tonu. Alofa mai, ia e saunia i mātou i le tino ma le mawhauwhau, a toa ma le anganga, ina ia whetau i mga luenga te tele tau le o langa, a o tū maulo mātou whaatuatua i ate oi. Whesosoa ne mai i lo mātou vai wha le anganga. O laua fio, o le mātou talitā, ma lo mātou whesosoa ni sili i taimi o whaingatā. I lena i fo i tausanga ua mātou savalia. E tali tonu o le a tele fo i whaafita auli, ma whaauso o songa o le a mātou whitai ai. Le atu wai, alofa mai, a whaauso o soina i mātou, lawe i mai lawa fio. A mātou tau te tewa, ia tau fi mai lawa nganga. E mawhai ai o na mātou malolosi. Alofa mai, awana i o mātou whewhuli tuai, a ia mātou fia
e tau soa whaatasi la mātou a venga, ina ia tele ai se vi inga o lo suafa. Mātou te tuuina atu i au luma, mō lauwha malo longa i le au mātutua o le nei au lotu. I totonu o a inga, no fuanga o tangata mātutua, ma le whalmai. Mātou te talo fo i mō whanau ale e kalesia, nei i a oa onga, whaatasi mga luenga. Whaamanuia mai la mātou Autalavou mauna taitai. Whaamanuia fo i la mātou sauninga nei. Whaamanuia le e kalesia i ona vaenga ese ese. Whaamanuia lo mātou tamā whaaleanganga, Reverend no kise, whaatasi ai mataitai o le mātou e kalesia. O nisi nā o mātou manao, whaatasi ai ma le tele o manao lilo, o lo i totonu o le loto o le tangata lava ia. E whai a pēa lau pule, a ia awa lava maso mātou whaatawa nau. O no Iesu ua ala atu waila mātou tatalo. Amen. Aftai mo tal sanga mo lio le sauninga. Tātou toi pese de vi ingo le tua, a nganga sai a whio mai.
le launga o le tātou sauringa. Ua saunia lea le sunga le plestene o le Autalavou. Mrs. Taitu Unga Pamare Malia N. Te Whawale. She will present a sermon for this wonderful occasion. Whawhtai. Wa malama o lungalu I le tae au fōu. O le tae au tutoa ma le tae au manino le alii. O lea ua tātou whenua. I luma le maota le atua silisili ese. O lana pule whasoifua. Wa laina a langa le whai salamo. Lo ua ngā ngai. Ia e whamanu watu le alii. O mea uma foi o I tutonu ia te au. Ia whamanu I lona swafa pa ia. Sula le anga le leo le atua. E o te whaapea atu. Ma lo le soifua. Ma le langi e mama. O le launga. I le swafa mamalu le atua. Le tama, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le a maua le tātou matua, I le tosi sa tātou whaitawina. Whata oto ma tā upe se fulu ma le ono, whai upe tolu ma le iwa, e whapea. Ia etu ina atu ia Iova, o au manuenga. Ona whaamawina ai lea, o mana tunga. E fili e le loto le tangata lo na ala, a o Yehova, na te whaatonuina le mea, e ui ai o ia. Manatu au tu, tali tonu, ma whaatuatua, I fuafuanga le atua. Our text can be found from Proverbs chapter 16, verses 3 and 9 reads, Ask the Lord to bless your plans, and you will be successful in carrying them out. And you may make your plans, but God directs your actions. Our theme, trust and have faith in God's plan. O te pale lupe, po lupe as most of you know him, o le wii lea a le mawhanau. Talu mai I lona laititi, o le whiwhianga lava o lupe, o le taalo lakapi. I le tausanga e lua o lua tasi, na mai aia o ngā lupe, mai le kolisi a rangatai. O le mea moni, e umalea o ngā lupe. Ele I mautūlo na manatu I lona lumana. Nānu e ave le whaakamuta. Ma avea makamuta. Peitai. Ele I malie ato toanga no loto. Ma ele I whiwhia iai. Building wasn't for him. Na toi I ulava le lakapi. Awa. Olo na lava lea no na tainga. Au se ona pona. Unless you are playing for the All Blacks or the Hurricanes, ta amaua lea se tupe. Ia ngare kau whoki o le uska mo rupe. But no, we do not whoki ulu. It's not okay. Ele I manuia se suenga ngaluenga lupe. Ai wa a mata ona whawhenga luenga I ona aunties ma ona uncles. E moa lato vau. Ma wha mamao loto whanua. E mau e se leni. E feso soani e bili ma wha le vlape. Ai mai se mea wha le lotu. Na tala noa mai lupe, ia I maa ua. O wala au mai se isi o kalapu lakapi Hawaii. E ta alo mo lato e masina I tolu. So se matua lava. E popole le loto. E musu e tutia I lana tama. E alu na awia. A o maa ua o mātua.
Ua mamanatu, masalo o le manuia lea o lupe, ua whaasino mai e lea tua. As we didn't want to deprive Lupe from these opportunities and these blessings. Whaatasi ai la ma le fialu te leo Lupe Hawaii. Na whai mai ai a. Mam, o whelo whatuatua. O te loa lava. O le mafua anga lea. Na le maua isa o maluenga. O na ese fuafuanga lea tua. Moa. O manatso le tangata. Ele o fofuanga lea na lea tua. O kikilo ya Lupe. Pawanga ke mi ke kala kuspa ia mai ai. Ai lo momoni mai alo faanga o Lupe mo tamano kise ma le tato e kalesia atoa. O le tala mala malama walau sila fia mo tato faitau so o iai. O lo ilke nese e fato nunga le tua ya apera amu. Ina ia tu ua ona ele. Lona a inga. Ma le fale o lona tama. Ai alu le mea. O le a ia faasino atu mo ia. E tolu tau tinonga le tua ya apera amu. Tau tinonga mua. O le nuu fola ina. The promised land. Na wala au le atua ya apera amu. E alu le nuu. O le a ia whaasino atu mo ia. God called Abram from Ur to a land that he would give him. E le fisilingia lave apera amu. Le fato nunga le atua. Na tu lai. Sa pena siona to o lua sarai. Le aise to I tepa I tua. Ti ngā lona o tia le momoto le maftanga ma a inga. Tu ua le nuu. Ma le fale o lona tama. Na matu wafa ma oni le fatua tua. O apera amu. Ma tali tonu I le atua. O le fisili mo I tato. O tato whaalongo ea. I le vala au mai o le atua. O pei tātou o iona, e vala au mai le tua, ai sola. Are we listening to God's calling? Or are we like Jonah, who ran away from God's calling? Tautinonga e lua. O le fola folanga mo suli, the promise of descendants. Na fola e le tua, na te whaatupuina se nuu sili. O na manuia mai ya apera amo. God promised Abraham that he would make a great nation out of him. Anu sa fo se tali tonu o le nei tangato apera amo. Malona le fesilingia. Pefa pefea. Ona maua sona suli. Awa. Wai loa le lea apera amu. Wa onge le manava o lana avao sarai. Awa iwa spul male iwa le matua o na tausanga. Ai le ifisili ngia lave apera amu folfolanga le atua. Na whaamanuia le atua ya sarai. Ma whaanau ai le tama na whaingoa ya isa ako. Muli ane. Peo na tūsia I le kenese. Na ave apera amo isa ako, e osi ai le taulanga le atua. O sila le atua, I le fatua tua ma le talitonu wha maoni o apera amo. Na ia au mai le tamai maha moe, e osi ai le taulanga. O wha au wau pea, ona e le talitonu I le atua. O le aso manatu, pe ata tau whaapei o yopu. E ui ina ave se ina, manuia mai ona lima. Ai nauna sai ma whaatua tua pea I le ali. Are you having doubts and questioning God? Or are we going to be like Job, that lost everything and yet still was faithful to God?
Tau tinonga e tolu. O whaamanuianga ma le tongiola. The promise of blessing and redemption. Na fola e le atua, na te whaamanuia ia aper amo, ma ana whanau. God promised to bless Abraham and the families of the earth through him. O le wholawhalanga le atua ia aper amo, na tini tau nuu i le whanau mai o le Mesia. O le manuia le nā, mo nuu uma. Ia etu ina atu ia Iova o au ngalupenga. O na whaamauina e leo o uma na tunga. E fili le loto le tangata lo nala. A o Iova, na te whaatonuina le mea e ui ai o ia. Ask the Lord to bless your plans, and you will be successful in carrying them out. And you may make your plans, but God directs your actions. O wholawhalanga a lea tua, ma ana fofuanga mo apera amo, o ana wholawhalanga fo ina mo mātua. E ui ina whai I langi le tuni ngā sia, wawhe moe le lato malanga, ai o lo soifua mai bea nisi o tātou mātua. A o le musumusunga le lii, tuu Samoa, tuu Cook Islands, tu oa lo ainga, ai alu le nuu wo o fola atu mo oe. Lea wa mātou sapi mati wai, I mao malie, ona o la o tau sa ili malo, sa whalo longa matali tonu I le tua, ai malanga mai New Zealand, e sa ili manuia. Lea wa ai ma mātou siva, I la o tau filifilinga na whai. Amu ia o tau, amu ia mātou, amu ia le lumanai o I lato. Brothers and sisters, young adults, youth and our young children, like Abraham, our parents, your grandparents, left their homeland, left their families and their parents, to come to a foreign land with limited English, built homes, built their families, but importantly, built a place of worship. They have planted the seed and laid the foundation that we stand on today. Our parents are passing on the baton. What are you going to do with that baton? Do not be afraid or worried to step out in faith, for our Lord declares in Jeremiah 29, verse 11, "For I know the plans I have for you, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future." Le ekalesia pele, ele mawhai o na tātou I loa fufuanga, ma whaamoemoenga le tua mo I tātou. Ele mawhai fo'i o na tātou vavalo, mo le lumanai, peitai, e ai le fe au, ma le whaamoemoe le tua, e whaangā ai oe. Tali tonu, ma whaatua I fuafuanga a le atua. Church family, we cannot predict the future, nor can we fast forward to the future. But no, God has a plan for us all. We all have a purpose and a calling like Abraham. We trust and have faith in God's plan. Soifua ma ia manuia, ona Yesu, Amen. I will finish off. I just ask my sisters, ele pese, we're just going to do a song. Ale pese ma le tata shirt, patai.
tawanunga i le launga tai. No matter of
After mo launga. Ai mai se matango fio ata o Autalavou. O lo o whiwa I mauta nei o nganga o tātou mātua. Tātou uso matua whawhine. Ele ave shea le mātango whio le tāpenanga I lau sunga le plestene. Ai ua o manatu. Ana nā o atai au maiua, wala wala laungana. Se longa o waso whamanatu o le tātou au lotu. Tua tātou wai I ata o le tātou au lotu. Eleini upu e mwhai o na whamatala I nā lātou ngā luenga. Ai, o loi mata, o mau pito sili nā o na moni mwhamau. Whawhitai pama. Wa wea fo I launga ma mea tau I roa I waru lupe. Au te no fo isi teimi mo tu fasili po whea lupe. O le aturi roa lupe lau talo. Au ina le tātou taulanga pia na masa nyai. We praise God with our free will offering. o le kala ia alo la
Au le I whai atu se tala puupua. Nā una toi fia whamanino le wholwholanga lea na sauno iai le whailau tūsi awau. Ina ia manino. O le aso sā lona lua, le aso sā mua mati, aso lua mati. E whapa ia inai. E ke secretary members of Ainga Umo le Kalesia. Pāua lea o le lotu e whai ai le tūlanga lea. E whai ai le whapa iau. E le to e whapa ia sesi e muri mai. Wha muri. Lua. Tau whaelua whasasi le titia sa avatu lau wholawholanga. Ia taunu uma mai suafa I le aso. Le aso whalaila o lumana I le aso sa. O I lātou uma lava e whataunu u whailau tusi au au maa. Ia leo o maua atu a tu mai luma. Ia tātou woi lea. Tu mai luma. E le avea ni ngoa I se whailau tusi o le Kalesia administration. E ave I le whailau tusi au au po le whaife au. Pawalea. Le ia manino tu lango le tātou ngāri. Wenga, whawhitai. E le isa o manatu le au. E le ifo isa o manatu e toi whai. Whapea lau tala le tātou sāminga. Mai le pese mua. Whaanga e o tino. Tau mai ai le sāhuni le leo lau Autalavou. E ui anō vai atu e leo atotoa. Mai le alo upu. Ai wha atotoa e le ngango le tua le matango fio se mea sta pena le. Whawhitai, pama malau. Lango malosi o tātou ta mamatina. Whawhitai le tātou tala au. Pule ai. Ta ilo I stou whalongo. Ese le mana I o pese au le lei. Sili atu pe au mai uma. Nau na tau whaatepa o tātou o le atua ia sā. I se mātango fie mwhai o na tātou wo iai. I aso sā uma. Ia tātou o mai o tātou pese. Ai se au. Ia wao tasi le vahengo le tapua inga le atua. Whawhitai mo le lotu. Ia te o tau umana tō fia e whai vahenga. Oi. E o le au whai tau tuspa ia. Le au whai te talo. O nofo mo mawhau. Masalo sili tau na tō tōwhini au au fau. O le tātou au lotu. Whawhitai le launga pama. Ia. La sesi upu tau te mana na o e whai atu le whai whiau. Le aua, sauno atu. Plestene ma le laulau ma tāpenanga uma. Pāua le mea. E ai le vaenga o le tala ia apela amue. Maasani ana ngalo. E le ngate na ngalo e whai whiau e ngalo fo e whai launga. E ngalo hale atali. Vai, e alungu ha isa ako le vau. E usitai lon tama. E muri lon tama. O se atale na au te au maia, na na toi fono whapi. Whape na le muri le atua. Le ise leo. Ai o amena na ngona ile leo le tau. No la whai tau langa. O le winga le whasiri a isa ako lon tama, au whesa mamoe. Saure tali, whai e le atua le mamoe. Ai oso mai sa, oi o hau le mamoe. Ia, ana ia launga. Ia manuia le ngā luenga nei tau sanga. Pama mana lau. Loto te tele. Loto te tele. Manuia le tātou o loto. Whawhitai mo lo tau su mai ma le tala mai o au. Ia vi ia le atua. Tātou whai u le sauninga.
Tātou lau tutu, e lau ta mai o whawhitai, o siri lau alofa mai o le pesele, na whaia le tātou plestene, mana o e whai waran launga, i le whatituai, e se le mānai. Te mātou malawa le lofa tunoa oe le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga pa ia nei, tai ao se ia o atu le whāwavau lava. Amen.
Ua matango fiele aso muai amua o Sauni mai lau pati maleko tupulanga Samoa mai e whaafia fia E whaava e Samoa i le atua
matango fiele aso mua ia mua Sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia e fa ava Samoa ile atua lo fa sino mangalena Samoa no ua tu pele pele pe ilo wanganga tupulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa manene lau siva mafali o winga tau safia se mai ala ia tene samo tau lele ai ni aneloa o le samo o te mita ile vasa loloa Ua matango fiele aso mua ia mua Sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia e fa ava Samoa ile atua lo fa sino mangalena Samoa no ua tu pele pele pe ilo wanganga tupulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa manene lau siva mafali o winga tau safia se mai ala ia tene samo tau lele ai ni aneloa o le samo o te mita ile vasa loloa Ua matango fiele aso mua ia mua Sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia e fa ava Samoa ile atua lo fa sino mangalena Samoa no ua tu pele pele pe ilo wanganga tupulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa manene lau siva mafali o winga tau safia se mai ala ia tene samo tau lele ai ni aneloa o le samo o te mita ile vasa loloa Ua matango fiele aso mua ia mua Sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia e fa ava Samoa ile atua lo fa sino mangalena Samoa no ua tu pele pele pe ilo wanganga tupulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa manene lau siva mafali o winga
matango fiele aso muai mua sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia fa avare samo ile atua lo fa sino mangalena samo elo ua tu pele pele pe ilo wanga tu pulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia tenye samo taulele ai ia neloa ole samo o te mita ile vasa loloa Ua matango fiele aso muai mua sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia fa avare samo ile atua lo fa sino mangalena samo elo ua tu pele pele pe ilo wanga tu pulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia tenye samo taulele ai ia neloa ole samo o te mita ile vasa loloa Ua matango fiele aso muai mua sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia fa avare samo ile atua lo fa sino mangalena samo elo ua tu pele pele pe ilo wanga tu pulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga tausa fia se mai ala ia tenye samo taulele ai ia neloa ole samo o te mita ile vasa loloa Ua matango fiele aso muai mua sauni mai lau pati maleko tupulanga samo mai fa afia fia fa avare samo ile atua lo fa sino mangalena samo elo ua tu pele pele pe ilo wanga tu pulanga samo mai fa fia fia mole au mai moa amane de la usiva mafali o winga
mita ile vasa loloa. Ua matango fiele aso muai mua sauni maila o pati malepo tupula ngasamo maefa afia fia efa ava esamo ile atua olo fasi no mangalena samo aelo ua tu upele pele ilo wanganga tupulanga samo maia fa fia mole au mai moa manene la usiva mafali o winga tausa fia se maia la ia tenge samo taulele ai ia neloa Samoa, o te mita ile vasa loloa. Ua matango fiele aso muai mua sauni maila o pati malepo tupula ngasamo maefa afia fia efa ava esamo ile atua olo fasi no mangalena samo aelo ua tu upele pele ilo wanganga tupulanga samo maia fa fia mole au mai moa manene la usiva mafali o winga tausa fia se maia la ia tenge samo taulele ai ia neloa Samoa, o te mita ile vasa loloa. Ua matango fiele aso muai mua sauni maila o pati malepo tupula ngasamo maefa afia fia efa ava esamo ile atua olo fasi no mangalena samo aelo ua tu upele ilo wanganga tupulanga samo maia fa fia mole au mai moa manene la usiva mafali o winga tausa fia se maia la ia tenge samo taulele ai ia neloa Samoa, o te mita ile vasa loloa. Ua matango fiele aso muai mua sauni maila o pati malepo tupula ngasamo maefa afia fia efa ava esamo ile atua olo fasi